tänases saates teeme juttu sellest, kuidas sai oma kohanime Pirita. 1493. aasta pärast seda, kui Kolumbus oli avastanud Ameerika, avastas Eesti maadeuurija Gloobus ühe sellise koha nagu Armeenia. Nagu ta oli selle avastanud ja natukene päikesepaistet nautinud, tuli ta kodumaale tagasi ja tuli siia Pirita randa. Aga kuna tema oli harjunud nii-öelda sooja kliimaga, siis tundus talle siinne vesi väga külm. No ja aga teisest küljest oli ta jälle väga eestimeelne ja traditsioonidest kinnipidav mees. Ja nii läks ta, noh nagu teisedki, ujuma. Sultas vette ja kadus vee alla. Ainult mullid tulid vee peale seal, kus Gloobus oli läinud vee alla. Ja raudrüüdlid, kes tollal olid ka vetelpäästjad, vaatasid, et mees ei tule vee peale, ei tule ja läksid teda otsima. Otsivad ja ei leia. Järgu tuli Gloobus ise vee peale, olles olnud vee all 14 minutit. No, mehed temalt küsima, et mis sa tegid seal vee all nii kaua? Gloobus vastas, et tema peeretas. No, ja sellest saigi siis 1493. aastal see koht, kus me praegu asume, nimeks Pirita. No, pärast ta teisenes muidugi ümber Piritaks.